Amto hinga kai chini Tiprasa do phara komor thangman play puila no nanya thanga kai chini Tiprasa rok thancha ingya tai khakcha digi nanya thanga kai chini Tiprasa gro kubuni dopha bai amsuke hamjak lai social media o brung nai simalia mokol tei thri haima hai jingju angomo Tiprasa gro no simi samaya Tiprasa rok bo kubuni dopha bai kajak kai amsuk no chini Tiprasa ni bage hamyangu haipan asu social media ro ngake Tiprasa ro no kubuni dopha bai kajake tai relation tong social media ro gori bani nugya haipano Tiprasa ro bo kubuni dopha bai kajak kai belai ke chini Tiprasa ni bage hamyangu ang tomni bage hamya ang norno sai khnarawono juchini chin Tiprasa selabo kubuni dopha bai kajak hake bongni sarnem to bongin tongnai Tiprasa ni sarnem no tongnai ble st no tongnai ble facility manai tongnai nge borongni busato adoptive thangnai kubuni dophani culture nai khibainai haike kok samobo bo kubuni dophani kok no sanai ngeke nai di facility ngake bom bini bumong sarnem to st ni tongnai jesa Tiprasa ni jesa sarnem panang khata engkai borok st facility nai tongo job to borong no manai ngechini kamiyo tongnai Tiprasa ro ketam nai sinai amtoi ni bagni Tiprasa ro keri bangi tongo nang nai phana nai di chini Tiprasa kubuni dopha bai kajang nai town area ro borok jobless masara tongno nai di borok ketam ni himble borok town tongmani bagi borok taisa saimano ajaga hunga kai bo job hai tong bo job haya tong ajaga se jori kisu hunga kai Tiprasa lol kami tong nai kai busle job mana banu poli jak to poli bai ke tabu kise misa to Tiprasa ro kami tong nai ro hai peno borok le town tong ka ajaga no hoite se jori kisu phai hunga ke ba borok no narak sine ble tanoi nung kai ba bolongo tong nai kamiyo tong nai gaban nang borok manchi na sam buni je bara masa sinai ten amoni bagini Tiprasa rok thanchangya thanchanggi dopha no muthangnai ni bagai amte ke je Tiprasa ni komorna nai tongmani je kono phanang tung amuno muthak jagya ngake jotono Tiprasa rok mililaiye chini Tipra dopha waisale komor nai amun norok jotono sipano amongya chung social media tei joto borong no salayo Tiprasa rok tabo kubuni dopha bai kajangmani ibe ango tamuno sawi butong okong no ko nge haipano okok chung social media ti sai tongbo busuk jora tei Tiprasa rok amoni tei naisomui samung khlailai tonglai amoni tei samung se khlaina nangnai practical samung khlaina nangnai social media tei simisung sarai tonglai bo ngya social media tei bo salaina nango haipano social media tei simi salai tonglai bo ngya sung ground no bo practical khanya nangnai amono sapus romunya de sung bahike amono tei samung khlanya ngakai Tiprasa hai ke Tiprasa ro kubuni dopha bai kajak tongmani amono chung rokha kainar hingga ke chung volunteer hai ke community khana nangnai amono chung romna ni baga amoni tei chung kok sana ni bagai hai anga ke nung social media te jesukpan sai tongde nono se sia hanai a borok rok nung bono sai tong nung tamni bagai kubuni dopha bai kajak nung tamni bagai kubuni dopha bai hamjak ke nono se sia hanai nung borok mun sia hanai nung si hinjak nai even ang bo hinjak nai hebu hinjaka amono Tiprasa te Tiprasa ro kisapana amono bujina rungya ang joto Tiprasa no hai hini samaya khoroksa khorong ni tong Tiprasa ro kubuni dopha bai kajak nai ang borok no sawo even a Tiprasa kubuni dopha bai kajak nai rongni ang comment no kunung mani chini Tiprasa ro boy ekdom chajage borong no chini Tiprasa ro bo chajage tamni himle joto no saimano amte ke kubuni bo song bai kajak kai chini Tiprasa komi tong nung wanchugi naila town niya je town tong ni Tiprasa ro borok busuk chini Tiprasa ni culture tai chini kok no borok narage tong bongni mukhang chimse Tiprasa ni haipano borok kok samakai kubuni bo song ni kok sawo tai culture tai ri rok sumar bo borok kubuni bo song ni no chumu hinke amoni bagino chini Tiprasa rok tabuk jora tong sini amono khasioi kun kasasuk khlainari yang ke Tiprasa rok joto milewoi haya ke chini Tiprasa ni thinang belai khe munago klikjak nai amono wanchugi ne bidi Tiprasa rok haike amono wanchugi ne ke belai khe wana masiksa tai kirima siksa khabo khamu amono wanchugi ne ke chini Tiprasa rok tam himble chini munago klai na 1919 tong chini Tiprasa dopha rok tai norok bahima tong komeni bising tike norok sahodi ok topic ni tiye hingke tinin video amsung no norok tini video belai khe kisa sajage phanung mano hapen tam numra ang jora komni bising ango video maslam kat amsung no tinin video hambai